Joto bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Bujoel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini bo video chung khupor kta thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pairi nai man bo panda wo ma kabo. Khe tini bo video chung khupor khna ma le skang wo, bo chini Tripura hatheh wo, boro wo, Government of India ni deing ye chini North East ni bo panda wo nai ma hing ye song tongmo bo A K Mishra chini Tripura hatheh wo phai ma kau sei, bo 12 May miya wo. Khe boro wo phai ma kau se cancel khe mai ha, abo khe tma mi hing khe, bo Manipur hatheh wo boro tongphlalaimo, 3rd May ni tongphlalaimo, abo tongphlamo tini kchang sa ye tong ha hing phimo se, bo Manipur hatheh wo uchih boro wo tongphlalai saphi ye, boro wo gbangma brouh ni praing cho ye thanng ha, bo thanngnai 11 May ni bo sal wo. Khe bo 11 May wo khrouhbroi ni praing cho mi abo hor wo. Khe abo dei khe uchih tongphlalai samo no nai ye, chini Tripura hatheh wo phainma bo A K Mishra bung bini phainma no cancel khe mai ha. Abo khe bodei khe bo chini Tripura hatheh wo bo A K Mishra phai ye chini Tripura hatheh ni bo habagraha Maharaj Pradyut Manikya akhe bo chini Tripura hatheh ni CM Doctor Manik Saha bai khe buju salaima tongmo sei chini Tripura hatheh wo tongnai joto kongthai bara rao ni khaukchuimo problems rao no tui ye salaima tongmo, abo se phaimai ya ong ye tong mi. Khe bo A K Mishra le chini Tripura hatheh chouh bo panda wo bung le tini songmo brouh le ong ya, North East ni bo panda wo songmo ong ba ye bo Manipur pho chini North East ni bsing yo kláising ye tongmo ni bo panda wo Manipur hatheh wo tongphlamo no skang priority ri ye aboro ni bung phaimai ya ong ye tong mi, bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe bo Manipur hatheh wo boro wo tongphlalaimo bo 3rd May ni ching yo bo tongphlalaimo le tma bo panda wo, tma ba ye taing le grumpai phi ye thanng, tma ba ye nouhhuh rao sao le grumpai ye thanng, ang abo ni khupor le nrao no sapai ye khnarimo sei. Bo Manipur hatheh no tui ye ang video kenoi ketham snam ha. Khe nrao abo video rao no nai ya khong ye tong khe nrao abo video rao no pho naimai ou, bo video paimo ni yakgu wo screen wo phainai. Khe boro wo bo Manipur hatheh wo bo Meitei community rao ST status no saingmo no tui ye se chaya ya ong ye, boro tongnai tribal bo Kuki rao, brao tini bari khe chaya ya ong ye, aboro tribal solidarity march khemo ni ching se tongphlalai ye thanng ou. Khe taoh wo khe bo tribal Kuki tongnai rao brao ni bsing yo no pho no bo Manipur hatheh wo joma wo MLA khrouh kurtham, 60 MLA ni bsing yo Kuki ni ching yo sroh MLA tongnaima khrouh chikau khe abo ni bsing yo taoh wo bo MLA rao brao pho boro wo juda khe hatheh saing ye thanng ha, boro wo state juda saing ye thanng se ha bo MLA tongnai rao, bo Kuki ni ching yo phainai MLA rao. Bodei khe se bo Manipur hatheh wo taoh wo tongphlalai ye tong ou, boro wo ni tongnai MLA, bo Kuki ni ching phainai rao khe brao khe boro Meitei community rao no tini khathoi ya ongmo ni baoh panda wo brao pho no wang khe chung no bo state ridi are hing ye taoh wo demand khe tong mi, bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe bodei khe ongmo ni baoh panda se bo A K Mishra chini Tripura hatheh wo phaimai ya ong ye tong ou. Bo Manipur hatheh wo boro wo tongphlalai ye gbangma brouh ni praing chopai ye thanng ha. Taoh wo ni jora wo praing chomo 68 kaha boro wo, khrouh kurtham khrouhchaih ka ye thanng ha brouh ni praing chomo sroh. Akhe boro wo 35,000 brouh khebu nouhhuh kroi kha khe ye brao army camp rao wo se taoh wo uchih hahpai ye ma tong ou. Bodei khe se bo Manipur hatheh ni ching khupor phai ye tong ou. Bodei khe Manipur hatheh wo nouhhuh rao saolai ye tainglai grumpai ye thanngmo, abo ni yakgu wo khe uchih kchang saphi ye curfew rao sisa roihsa ye la ye tongmo sei, akhe internet ban khemo rao pho no boro wo tini sal roihsa ye kchang sa ye tong ha are hing ye hing tongmo se, taoh wo uchih bodei khe ong ye thanng mi. Boro khupor phaimo ni deing yo khe, taoh wo bo Meitei community ni brouh rao no, boro Kuki blung brouh rao, brao tini so sa ye tinangmo ni khupor rao pho no phai ou, brao rom ye tinangmo, kidnap khe tangmo rao khupor pho se phai ye tong ou. Khe bo Meitei community rao bari khe tini bo Kuki rao bai phehlaimo ni deing yo bo 3rd May ni ching tongphlalai ye boro wo gbangma chini Indian Army rao akhe tre gbangma boro wo Central Force gbangma tuikhlai ye boro wo khuikhlai ye hingmo. Khe abo ni bsing yo boro wo miya bo, miya khe, 11 May bo sal wo bo Manipur hatheh wo tongphlalai ye bo 11 May ni phuaing yo bo Manipur ni police rao ni sahka wo bo blung brouh kthu rao bai khe open fire khe mi slái bai kau grumui hing ye thing yo aro wo bo Manipur ni police keha thoi ha, bini mung khe bo H Jiten hing yag ou, bung keha thoi ha khe tre khrouhba khe bo ksa ong ha, abo ksa ongnai rao no ni bsing yo pho se keha le tini asama kroi khe ong ye tong, bodei khe khupor phai ou. Bo ksa ongnai rao no juda juda district hospital rao wo boro tinang ye treatment khe tong ou, bodei khe khupor phai ye tong ou. Bo Manipur hatheh wo abo ni salha skang wo khebu boro wo bo taoh wo khrouhba ksa ong ye keha thoimo, bo khebu Bishnupur bo district ni bsing yo se klai ou. Akhe abo ni salha skang wo khebu bo Imphal, bo ni area bsing yo kláimo ma, aro wo khebu keha Indian Army ksa ong ha, aboro pho no brao brouh thu rao bai khe kaomo ni baoh panda wo bodei khe khupor phai ye tong ou. Akhe Meitei ni brouh rao no rom ye sosa tinang ye thanngmo, bo Kuki blung brouh rao bai khe bodei khe pho no khupor phai ye tong ou. Bo Manipur hatheh wo tongphlalaimo, bo dai di phuh the khe tini kchangthao khe ma tong ya. Mami khe asuh brouh pho no thoi ye thanng ha, akhe bo no tui ye tini khananglai ye thanng mi, boro wo baithang ching baithang tini nailai mai ya khe khananglai ye thanngmo ni baoh panda wo. Khe bo Manipur hatheh wo tongphlalaimo ni bsing yo Manipuri bai boro wo bo Meitei community khe Manipuri sei, khe bo Manipuri bai boro Kuki brao pal khe ye tongmo para thai aborao se bari khe tongphla kuh ou, bodei khe khupor phai ye tong ou. Bo Manipur, bo zaga wo dai di tini kchangma hawang phai ya ong ye tong ou, mami khe bodei khe tongphlalai ye thanngmo ni baoh panda wo. Buskang ni sal wo tma brekhe habalai no abo tini chung buskang ni sal wo tre khupor rao phai khe khnalai na. Khe boro wo tini bo 13 May jora wo internet suspend khe tong khou, bo Manipur hatheh wo boro wo internet mai ya khe tong ou. Bo Manipur hatheh wo gbangma blung brouh tongnai rao skang wo boro Kuki nching hing di, Naga nching hing di, gbangma blung brouh thu khe ni ketham tong ou. Khe boro wo chini India haktor wo bo BJP government phaimo nching yo bo blung brouh thu rao no tini surrender ri rimo gbangma chung khupor khna sa ou. Bo blung brouh thu rao gbangma brouh tini surrender ri ye boro wo government bai khe je mungha buju chálai ye, brao yaksung samo rao chung khupor khna ye tong ou. Khe abo dei khe yaksung sapaimo ni yakgo pho no taoh wo khe boro wo bo Manipur hatheh wo bodei khe tongphlalaimo boro wo phaimo ni yakgo khe uchih bodei khe blung brouh thu rao se bodei khe Indian Army rao ni sahka wo khe bo Manipur police ni sahka wo bodei khe open fire khemo, akhe slái pathon rao bai khe brao tini kaumo abo rao ni khupor phai ye tong ou. Bo joto no nai khe Manipur hatheh wo skang tini blung brouh nching baihkhouh ye thanngnai rao pho de uchih tre ha phaiphimo de ong ha, abo khe chung tini antaso lamai ou, are khe bo blung brouh thu tini paisouh ya kho ni, arphuh no chini hingmai ou. Khe taoh wo bodei khe se Manipur hatheh wo tongphlalai ye tong ou, Manipur nching yo bo Kuki MLA je tongnai rao brao pho no tini state wang khe se saing ye thanng ha, taoh wo saingpai ye tong ou. Akhe boro brao bo Meitei community rao ni sahka wo ba bo Manipur hatheh ni government ni sahka wo brao khathoi si ya, brao wang khe tini administration brao tini saing ye thanng ha, bo le tini state juda saing ye thanngmo no ha. Khe boro wo bo chini Tripura hatheh wo pho no bodei khe bo khupor, bo Manipur hatheh nching yo je tongphlalaimo nching chini Tripura hatheh wo pho no rchah ye tong ou, mami khe North East ni bsing yo maising ye tongmo no baoh panda wo chini Tripura hatheh wo A K Mishra phai ma se phaimai ya ong ye thanng ha. Khe taoh wo bo Kuki blung brouh thu rao bai khe bo Meitei community ni brouh rao no sosa ye tuinang yagmo rao no tini bodei ma khupor rao khna khe chung pho no chini Tripura hatheh wo bodei khe ongmo ni khupor rao no tini choungmai dei ong ou, bo bosi saisnoi ma jila rao wo, bo jila rao wo bodei khe blung brouh thu rao bai khe boro wo bodei khe sosa yagmo ni khupor rao chung gbangma khnamai ou. Arphuh no tini le chini Tripura hatheh wo le blung brouh thu rao le kroi kha na are hing ye ma choung ou. Akhe bo Manipur hatheh wo khe taoh wo blung brouh thu rao se bo Indian Army akhe Manipur police rao ni sahka wo tini open fire rao khe kaulai grum ye tong mi. Bodei khe se Manipur hatheh wo tongphlalai ye tong khou, bo Manipur hatheh wo tongphlalaimo ni baoh panda wo A K Mishra chini Tripura hatheh wo phaimai ya ongmo bo khupor no ang nrao no tini srai ma khnari mi sei. Khe nrao bo khupor khnamo nching yo, chini Tripura hatheh wo le blung brouh thu taoh wo ni jora wo gbangma chung nuh ou, yaksung samo rao. Chini Tripura hatheh wo pho no bodei khe blung brouh thu tong kho hing de nrao le choung kroi kha hing de choung, nrao ni choungmo rao tola wo comment section wo comment khe ma maksa ou. Khe tini ni bo video ang nrao no sai khnarimo nrao mchi souh ya ongmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou. Ang abo ni reply ri nai, akhe taoh ni jora bo video no like ri ya kong khe bo keha like ri di. Tola wo je maha comment khe di, nrao ni comment, nrao ni like rao nuh khe se ang pho tre bodei khe hama nang ni khupor sai khnari ma kha bahcha ou. Akhe tini ni bo video la asuh no, malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.